ถ้าพูดถึงคำว่าเทคในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาหลายคนอาจจะนึกถึงทางฝั่งสหรัฐอเมริกาแต่ในวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเทคโนโลยีในเอเชียเข้ามามีบทบาทในเวทีโลกมากขึ้นไม่เพียงแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นเอเชียเบต้าเพย์แต่ยังรวมถึงบริษัทหลายๆบริษัทที่มีคุณภาพโดยเฉพาะในกลุ่ม Mid to Small Cap ที่มีการเติบโตล้อไปกับ Big Tech จากห่วงโซ่อุปทานที่ขยายตัวและการเติบโตของ AI ที่สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ซึ่งบริษัทเหล่านี้นะคะล้วนเป็นโฮลดิ้งส์ของกองทุน B-ASIATECH กองทุนที่ทาง BBLAM จับมือร่วมกับ Global Partner อย่าง Wellington Asset Management หนึ่งใน Multi Manager Partnership ที่สำคัญของ BBLAM โดยความร่วมมือนี้นะคะมีมายาวนานเกือบ 20 ปีจาก Flagship Strategy ของกองทุน B-Care หนึ่งใน Global Healthcare Strategy ที่ใหญ่ที่สุดของโลกสู่ B Global BGTO และล่าสุด B-ASIATECH ค่ะโดย Wellington นะคะเป็นเฟิร์มที่มาจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกามี AUM มากกว่า 1.3 ล้าน US ดอลลาร์และที่สำคัญเป็น Top 5 Privately Owned Asset Company ที่ใหญ่ที่สุดของโลกนอกจากนี้นะคะ Wellington ยังเป็น Active Manager ที่มี Investment Philosophy สอดคล้องกับ BBLAM ค่ะและวันนี้เราได้นำความเชี่ยวชาญนั้นมาต่อยอดการลงทุนในรูปแบบของ Master Feeder Fund Format ที่ฟีดไปยังกองทุน Wellington Asia Technology Fund ของกองทุน B-ASIATECH ภายใต้การจัดการของ BBLAM เราเชื่อว่า ASIATECH ในวันนี้นะคะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่น่าสนใจโดย ASIATECH จะไม่ใช่ผู้ตามอีกต่อไปแต่จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานของเทคโนโลยีโลกตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำและนี่คือรายการ The Big Talkโดยวันนี้นะคะคุณอนักกิตติวัฒน์ Senior Vice President Global Investment Management ของ BBLAM ได้มีโอกาสมานั่งคุยกับคุณยัช พันโทเดีย Senior Managing Director และ Portfolio Manager ของกองทุน B-ASIATECH โดยคุณยัชนะคะจบการศึกษา Information Technology จาก Harvard Business School และเคยมีประสบการณ์การทำงานบริษัทเทคยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft ค่ะ Hi Yash, nice to have you here with us today. Today we're on a discussion in terms of ASIATECH, which is the center of all attention with relevance to AI. Performance and track record have been very strong for the past 3 years. Maybe could you share a little insights into what have been the developments in the strategy and what you've seen developing out of this sector? Sure. So I think we've all heard about AI and how it's becoming more and more popular globally. Yep. I think what's important to remember is that AI is actually manufactured in Asia. Yep. What I mean by that is the current sort of developments in AI, which is the increase in intelligence of models that you're seeing, although all that needs infrastructure behind it. It needs compute. And what compute means is you have chips that are working to help train the models and then help deliver the responses from the models to you. The manufacturing of these chips, from the wafers to the materials to the actual manufacturing to the packaging, assembly, all of that is done in Asia, and almost uniquely so. Like, there are very few other companies that have the ability to do some of these key steps than the companies within Asia. So I think that's why Asia is benefiting so much from it, because the explosion in AI that we're seeing, all of that, the infrastructure to support all of that has to come from Asia. So I think in terms of interest, technology have been there in terms of our retail clients' interests or investors' interests, and now it's shifted to Asia, like you said. Yeah. But how much of this is a short-term or could be translated into like a more secular trend, with strong, robust demand, like you said, for benefiting all the sectors that are tech-related in Asia? Sure. So I think of these as being multi-year trends. Mm-hmm. The increase in AI that we've seen so far, we're just touching the surface. The analogy I like to give is, 2 years ago you had basically a middle school student level of intelligence. Yeah. Last year it became high school student. Now you have college level intelligence. Mm-hmm.
and this continues to increase. The more high quality intelligence you have, the more demand there is for that intelligence. If you think of companies, companies want high level of intelligence in their enterprises working for them. So I expect this trend to continue, and that means you need more and more compute to serve that trend. So I think this is going to be, like, to me, the AI revolution is one of the biggest changes that we're ever going to see. And I think of Asia as powering all of that. And that's on the AI infrastructure side. I think there are a couple of other trends that will be interesting in the coming years. One is robotics and automation. Again, Asia is actually the leader in robotics, and a lot of the components as well as the robots themselves are actually created within Asia. So that's also called physical AI. That's a trend that we see over the next several years as well. And then finally, on the actual application side, this is where you see, consumer internet companies that are local champions. These are the ones who are going to take that AI or intelligence, package it for consumers, and give it to all of us to use. So a lot of that is in Asia. Now, talking about the companies in Asia, the investors might not have an idea of how innovative these companies could be, especially related to technology. You fly a lot around the region, and you spend a lot of time in all the countries like Japan, Korea, and whatnot. Could you maybe just give us some insights in terms of these innovative companies? Yeah, sure. So I think the innovation scale in Asia has really gone to the next level over the last few years as the technology has become more and more complex. So it could be something as simple as creating a material that can withstand the high levels of heat that is generated in a data center. You need, for example, a special ceramic material for that, and there is really just one company in Japan that can make this. Or, for example, you might want a company that can manage all of the different servers that are running in a data center and figure out whether anything is breaking down at any point and let the data center know ahead of time. There's a company in Taiwan that has 70% market share for that. Or it could be on the testing side. These machines that are doing AI are like Ferraris, and you need to test these Ferraris to figure out whether they can handle all kinds of different environments. Can they handle intense heat? Can they handle a very cold ecosystem? Can they handle bumps? And there is a company in Taiwan that is pretty much has all the market share to do those kind of tests. So you're seeing a lot of interesting things done by companies that are very task specific, but they're world class in doing it, and there's no one else who really does for what they do. Right, and coming to with these companies and the due diligence going into finding good companies, just want to touch a little bit on the investment process of finding good stocks and how you navigate the growth story of these Asian tech companies, which might or maybe might not turn out to be a good company or multiple backers at the end of the day. Yeah, so that's a great question. So Asia has more than 1,400 technology companies. So it's a broad base of the companies. We have 6 analysts who are on the ground, who are in Asia, and their job essentially is to go find these companies, talk to them, understand what's going on in the industry, and take a view on which companies are making the right investments, who have leadership in the products that they're developing. And then we have our team that looks at companies around the globe, our global technology team. And really, to understand what's happening with any company, you need to have a global view. So I think it's a combination of having a team on the ground as well as the global team that can help us assess which companies might do well and where the trends are going. Now, specifically in terms of the investment process, what we're looking for is market leadership, product leadership, a strong strategy, and strong execution. So this comes in the form of trying to not just identify what are the key technologies of the future, but also understanding who is actually making the right investments to continue on that leadership, and also how the competitive landscape is changing. So we focus a lot on companies that
are the leaders because we think the prize is so large that being a leader can actually be very valuable over the long run. So we're taking a 2 or 3 year investment view on the companies that we're investing in, truly to understand whether their products are going to be market leaders in the future. Okay. So a lot of retail investors are kind of worried about, strong performances. They don't want to buy in now, and they always ask when should they buy. When is the opportunity? And that opportunity never comes because the volatility is really high in technology stocks. Could you share a little bit on the valuation side of things? Where you see how you pick these companies? Sure, I think that's a great question. So on valuation, we think of it as relative to the rest of the world, and Asia still trades at a discount to where, say, the US companies trade at, despite, as I mentioned, these are strong and uniquely positioned companies. And in terms of how to think about the opportunity set, I think these are not point-in-time trades. Like, these are long-term investments. Like the tailwinds of AI, of robotics, of digitization, these are long-term, multi-year, maybe even multi-decade trends. And the simple question I ask is, are people going to use more technology in the future? Are you going to use more AI, more devices, use more online applications, or are you going to use less? And the answer usually is we're going to use more, and there's going to be more robots around and more devices around, which means that like the end state is going to be one with more technology that we're all using. And that to me is the long-term opportunity. Yes, there's going to be volatility along the way. There are going to be external forces. To me, those are typically buying opportunities because again, the end destination is one where there is a lot of technology around us, and I think it's hard to argue against that. So to me, one, valuation on a relative basis is still attractive, but really if you think about the earnings power for these companies over a long period of time, like it's incredibly attractive, and the growth that you're going to see. Like a simple way of thinking about it is technology is the growth of the entire economy. You could be any type of company. You could be, a financial firm. You could be a utility. You could be a restaurant. You need to adopt technology to grow. So, a way to play growth in the overall economy is to actually invest in technology. And I think Asia is sort of the heartbeat of all of that. Right. But this strategy is not for the faint of heart as well, because it's volatile, and like you said, you need a long-term view on AI and technology, especially in Asia, to really stay invested in this strategy, which is a must to compound that that theme into the future. Yeah, absolutely. I agree with that 100%. Like there are going to be external forces. We don't know what geopolitical events might take place, and that can result in volatility in the market. Again, I think it's important to think about the trends. Have the structural trends changed? And I think the structural trends of, again, AI, robotics, digitization, they're only getting stronger and stronger, which means the end opportunity is larger. So my thought would be that you want to ride the volatility, take advantage of it, but really technology, investing in tech and investing within the Asia ecosystem is a long-term opportunity, not just short-term. Perfect. Thank you very much, Yash, for today. I think that would wrap it up in terms of Asia Tech. ตั้งแต่เริ่มต้นปี 2026 ที่ผ่านมานะครับกองทุน B-ASIATECH ก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างโดดเด่นอยู่ที่ 21% นะครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผลตอบแทนของกองทุนนี้เติบโตค่อนข้างโดดเด่นเนี่ยแน่นอนก็มาจากการลงทุนอย่างต่อเนื่องของธุรกิจ AI Cloud แล้วก็ Data Center ของประเทศในกลุ่ม Developed Market นะครับซึ่งพอการลงทุนในธุรกิจพวกนี้เนี่ยมันเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่ผู้ที่ได้รับประโยชน์เต็มๆเนี่ยก็คือธุรกิจต้นน้ำนะครับโดยเฉพาะผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์นะครับซึ่งผู้ผลิตพวกชิปเซมิคอนดักเตอร์พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นประเทศในกลุ่มเอเชียเป็นหลักนะครับพอเวลาเราพูดถึงธุรกิจผลิตชิปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ TSMC นะครับที่เป็นผู้ผลิตชิปหลักนะครับแต่ว่าธุรกิจรอบๆ supply chain ของ TSMC เนี่ยก็จะมีธุรกิจที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับอย่างเช่น MediaTek เนี่ยก็จะเป็นผู้ออกแบบ
ผลิตภัณฑ์ชิปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชิปที่เกี่ยวกับสมาร์ททีวีสมาร์ทโฮมหรือว่าธุรกิจ Cloud Data Center ทั้งหลายนะครับหรือว่าชิปมือถือที่เป็นแบรนด์รองลงมาอย่างพวก Xiaomi Oppo เนี่ยพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น MediaTek ที่ทำหน้าที่ออกแบบชิปก่อนที่จะส่งให้ TSMC เป็นผู้ผลิตนะครับก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในกระบวนการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์เองเนี่ยจริงๆก็จะมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ supply chain ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าจะให้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมเนี่ยก็อย่างเช่นโตเกียวอิเล็กตรอนนะครับซึ่งเขาทำหน้าที่เตรียมเวเฟอร์ก่อนการฉายแสงนะครับแล้วก็พอฉายแสงเสร็จเนี่ยเขาก็มีการทำการเคลือบเวเฟอร์ตรงนั้นอีกทีนะครับซึ่งพวกนั้นเนี่ยก็จะใช้เครื่องมือจากโตเกียวอิเล็กตรอนเป็นหลักนะครับแล้วก็พอชิปเซมิคอนดักเตอร์มีการผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องมีเครื่องตรวจสอบเข้ามาตรวจสอบความสมบูรณ์ของชิปด้วยนะครับซึ่งบริษัทที่เกี่ยวข้องก็อย่างเช่น Advantage เป็นต้นนะครับที่ก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบว่าตัวชิปเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีความสมบูรณ์สามารถใช้งานได้ครับแล้วก็ไม่เพียงแต่ธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์ที่มีการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่มาแรงมากๆก็คือธุรกิจหน่วยความจำนะครับพวก Memory RAM ทั้งหลายนะครับที่เติบโตดีมากในช่วงนี้นะครับแล้วก็ผู้ผลิต RAM เหล่านี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่อยู่ในเอเชียทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะเกาหลีนะครับได้แก่ Samsung แล้วก็ SK Hynix นะครับพอ Data Center เนี่ยเขามีความต้องการ High Bandwidth Memory มากขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลให้มันกินกำลังการผลิตของธุรกิจการผลิต RAM ในประเภทอื่นๆด้วยนะครับก็ส่งผลให้รวมๆแล้วเนี่ยราคา RAM ในตลาดตอนนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ผลิต RAM โดยตรงครับกลับมาที่มุมมองในเชิงกว้างของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีต้นน้ำนะครับก็จะเห็นว่าในอุตสาหกรรมนี้ตอนนี้ก็มีปัจจัยสนับสนุนทั้งจากทางฝั่ง demand นะครับตอนนี้ความต้องการชิปเซมิคอนดักเตอร์เพื่อเอาไปลงทุนใน Cloud แล้วก็ Data Center เนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับขณะที่ในกลุ่ม Supply เนี่ยผู้ผลิตตอนนี้ก็ต้องบอกว่าจากความต้องการที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ส่งผลให้ผู้ผลิตเหล่านี้เนี่ยมีกำลังการผลิตที่ค่อนข้างเต็มแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็กำลังมีการลงทุนเพื่อขยายกำลังการผลิตอยู่ดังนั้นเราจึงเห็นว่าการลงทุนในธุรกิจเอเชียเทคโนโลยีเนี่ยก็ถือเป็นกลยุทธ์ในการลงทุนที่สำคัญต่อจากนี้ไปได้อีกหลายปีเลยนะครับ